Galwak Manuel kene wud mogor wajal. Galwak ko ramiche tongnan ngache long la jena wano kawe wano. Kasha bengich ielet. Galwak Manuel shu kogolong reirul nuara kelu. Elalet mjega long mishamnaat dundo cha point dangech. Kanate tot la jangicho. Shu galwak kon bereirul jikeng doren chalipi bor. Kashu ben chiengtin alajal. Chua shenkel ke mane dormtitin. Chu tang mane te shenkel ke je te ke diu ko jen la jen ne ke tiang bo lun jong ne ke wader ke bakawa. Kami chati ka gwat enteten ka wer ke lu la lar nu tamong mi dit konanyal. Ka chang der kel ate galwa monga kane mane tin kong tar soka. Chuun mi shwali shorwe elade bete jalerun karunwang. Chu shorwe mane Titega lwa mangwere din jogi wetega jal we dormtetin irun karunwang. Chugalwa ga jogi enba share je ide wo jalen wechamo. Chungana dangro amat ibika jal kel. Kejen weramo kan galwa gwa jeli wadara tina within wat. Galwa toja dwel kene ngwane tankien ka tocho dwel mudong kene ngwane tukong. Chwacho lardiu india ka galwa gede rajen galwa Manuel in la let angwani te to ke duel kel dundo do de ke wader chugalwak ben chwechol ker ka joge choli de konjien dundo chuchol galwak jogi pingo de la wader chugalwak lo duel ndong e tojaten chungani chol tiem diu kane let galwak nyok chuchol ngudo de ke la galwak lunjok nien tama ke wader kere chol ka joga de konjien la chola joga ganma chanman pele gan yamlik ban kuljen la galwa ga jen dungdo la lunya jok akan gwa ne gwik ke ben galwa in wandien kere chol ka joga je chanjien chol te ke du anu man chala derato chol galwa mungal joga no chara ger chan bijen chugalwa ga lok long ka chuchol jogo wude lammi chama da dako she wuce da kai wun mi chew kaman chuchol loji akwa janino galwa gore jelung ede ga jal kel kene chol ko dere kula wunak ka dere ya chucham dundo chachol chum amenika wut en goro de ga jal kelo ajan galwa mongwel ngai kela na da cham Michi galwa ka ngaji chadi ware dwar mo chwe jene ka jen war mo keliu ajen jenda kene chwol ken yele cham ling luk mi chaje luk amaznuku ken yam ka do mo jeg mi chi dewten